Sibonga abahlali baseKhayelitsha ke laba Ward 96 eMakhaza ward ikhokhelwa ngukhansela Lucky Mbiza. Sinibona ke endleleni bekukho i-action namhlanje ekuseni ngoLwesibini 21 ka-October. Nibona amapolisa nenyala bakhona la ndawo intersection ka-Jafta Masemola ne-Baden Powell. Abahlali banezikhalazo ke bathi umasipala abahoyiwanga and sizawuva kakuhle kubo ukuthi bathini izikhalazo zabo zithini kahle kahle. Zizinto ezintathu. Okokuqala ungakhathaleleki umasipala waseNtshona Koloni inkunkuma ibe lilindle eliphuphumayo eligqiba iiveki ezintathu ukuphumana ibe ngumcimbi odibene nombane ngesibangela sibe lapha ke layo kumcimbi wenkunkuma abasebenzi nyakupheleyo basebenzele ikhampani kaMbolombo Properties basebenza performance bengafumani imali kumasipala. This year kuze a new contractor that is called Manandi Services basebenzile nabantu bengafumani salaries. Loo nto besibonakala into yobana umasipala kaNtshona Koloni akasikhathalelanga futhi akasixabisanga asiboneli ntweni izidima zethu uyazikruqa silapha nje sikho ngezo ngxaki sijongene nazo abawadini. Phezulu kwe-Wetlands Park abahlali bahleli kwindaweni elinde eliphuphumayo. Ikhansila simbizile amatyeli amaninzi esiza kodwa umasipala akho nto ayizayo atovayidayo only uzisa i-inantsik ukutya okuvuthweyo. After that aphinde ahambe. Akho tshintsho lenzekayo kusaphuphuma nangoku ilindle phaa phezulu kulaa mhlaba wase-Wetlands. Umcimbi wombane iminyaka kusenziwa isurvey kodwa akho mpendulo ibuyayo ithi ngosigqibile siapruvile siyaqala ukwenza insolation kumile yonke into imenxe. Naw ke ngoku silapha sizothi enough is enough masipala waseNtshona Koloni izidima zethu uzigqibile awusiboneli ntweni. But anangoku akukabikho bonakalayo sihlele nkume and xa kunetha apha e-island abantu bakaloku umbane asinawo and abantu bethu bayawusokola nyani umbane ngoba kaloku batsala umbane epalini and then umbane uyabajonga ibofti abantu baswelekile bajonga umbane kudala umbane sicela Mandiqale ngale yokuqala le yenkunkuma. Umasipala ekhona contractor le abhizi nayo ndicinga ukuthi maybe from namhlanje or kule veki mayiphela sizaba sifumana impendulo yokuthi yeyiphi contractor entsha izongena eqale izoqasha aba bantu abo. Isithembiso esibekiwe ukuthi i-contractor ayinoqala abantu bangakafumani imali yabo sijonge apho nathi ukuthi at least noko abantu mabafumane imali yabo. Kumcimbi wombane u-Eskom bekazile last year wayenza i-survey. Now besilindele impendulo ngoSeptember ukuthi ithini i-plans zabo because of u-Eskom uthe ubusy nge-designing because of maungajonga kule area sikuyo eMsindweni extension akukho pali ezi zaka-Eskom zakuthi transformer ingatsala umbane. Now oko sisalindile. Now into eyenzekileyo sizama organizer i-meeting no-Eskom ukuthi sizokwazi ukuthi sive ukuthi ithini umephi kwenzeka ntoni. Now abahlali okuba khona kwabo apha yile ngxaki ukuthi kudala balindile because of batsala umbane illegally so ezipaleni and then bakhaphazela nabanye abahlali. Now kuba impi between bona abahlali be-informal settlement nabahlali be-formal dwellers. Then kulomba lo wase-Wetland isathe inhlungu lesiyaziyo ukuthi sisalinde umasipala ukuthi asondele. Nangoku ndisalinde umasipala ukuthi i-officials amagosa wakhona aphendule ukuthi sizodibana nini nabo nenkokheli ezi zabahlali because of inkokheli ezi zilapha ngoku zithi azihambi apha amagosa kamasipala angakathethi ukuthi kuzaditshana nini nabo. Sekulixesha silindile impendulo. Ndinethemba ukuthi maybe bazasiphendula before ilanga litshona ukuthi sizodibana nini nabo bazokwazi uthetha nabahlali.